Hola, ¿qué tal? Soy el Dr. San Agustín y en este vídeo quería repasar la auscultación cardíaca, repasar el primero, segundo ruido cardíaco y también el tercero, cuarto y los clics y chasquidos. Ya hice un par de vídeos hablando sobre el tema, pero en este quería unificar los dos vídeos para tener una visión más global. Entonces, la auscultación cardíaca lo que busca es detectar con el fonendoscopio o el estetoscopio unos sonidos, unas vibraciones que se producen en el corazón durante su funcionamiento, para detectar si hay algún tipo de alteración o algún tipo de patología. Entonces, para auscultar lo que tenemos que saber es que hay 4 focos de auscultación principales, que están a nivel precordial y que coinciden más o menos con la localización de las válvulas cardíacas. Tenemos el foco aórtico, el pulmonar, tricuspidio y mitral. Entonces, ¿cómo lo situamos? Pues el foco aórtico estaría en el segundo espacio intercostal a nivel de línea paraesternal derecha. El foco pulmonar estaría en el segundo espacio intercostal a nivel de línea paraesternal izquierda. A nivel de la apófisis xifoides está el foco tricuspidio. Algunos lo localizan en el cuarto espacio intercostal a nivel de la línea paraesternal izquierda, pero bueno, yo creo que a nivel de apófisis xifoides sería la localización más fácil. Y después el foco mitral, que está a nivel de la línea medio clavicular izquierda, a nivel del quinto espacio intercostal. Y por último tenemos un quinto foco, que es el foco accesorio aórtico o el foco de Erbb, que estaría a nivel del tercer espacio intercostal, a nivel de la línea paraesternal izquierda. Una vez hecha esta introducción, lo que tenemos que conocer es el primero y segundo ruido, que son el loop-dub normal, con el que se representa los sonidos cardíacos, los latidos cardíacos. El loop coincidiría con el primer ruido cardíaco y el dub con el segundo ruido cardíaco. La sístole, es decir, la contracción del corazón, es la que está entre el primero y segundo ruido cardíaco, y la diástole entre el segundo y el primer ruido cardíaco siguiente. Para entender esto, lo que recomiendo es ver el vídeo del sistema cardiovascular, que explico el funcionamiento del corazón con más detenimiento, y dejo abajo el enlace. Pero básicamente saber que en la sístole lo que se produce es la expulsión de la sangre del corazón, del ventrículo derecho hacia el pulmón y del ventrículo izquierdo hacia el resto del cuerpo. Y durante la diástole lo que se produce es la entrada de sangre del corazón. En el lado derecho sería a través de llegaría la sangre a la aurícula derecha y en el lado izquierdo a la aurícula izquierda. El primer ruido representa o es el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que son la mitral y la tricúspide. La mitral es la válvula que comunica la aurícula izquierda y el ventrículo izquierdo, y la tricúspide comunica la aurícula derecha y el ventrículo derecho. Este cierre de estas dos válvulas da lugar al primer ruido y coincide con la fase que llamamos de contracción isovolumétrica del corazón, con el inicio de la sístole. La velocidad con la que se cierra esta válvula o su estado determinará la intensidad de este ruido. Y después tenemos el segundo ruido cardíaco, que representa o es el cierre de las válvulas semilunares, que son la aórtica, la válvula aórtica y la válvula pulmonar. La válvula aórtica es la que comunica el ventrículo izquierdo con la aorta, y la válvula pulmonar comunica el ventrículo izquierdo con la arteria pulmonar. Y como digo, cuando se cierran estas dos válvulas, da lugar al segundo ruido cardíaco. Su intensidad también dependerá de cómo estén, del estado de estas válvulas, y también de la velocidad con la que se cierren, que también depende de la presión que haya a nivel de arteria pulmonar en el caso de la válvula pulmonar, o arteria aórtica en el caso de la válvula aórtica. Otro aspecto que hay que tener en cuenta es que a veces podemos encontrar desdoblamientos fisiológicos. ¿Esto qué quiere decir? Pues que el primero o el segundo ruido, o ambos, podemos, si prestamos atención, podemos notarlos como si fueran dos ruidos diferentes muy unidos entre sí. En el caso de un desdoblamiento fisiológico del primer ruido, esto se debe a que la válvula mitral se cierra un poquito antes que la válvula tricúspide,
debido a que el ventrículo izquierdo se despolariza antes y la fase de contracción isovolumétrica se anticipa. También podemos encontrar un desdoblamiento del segundo ruido debido a que la válvula aórtica se cierra un poquito antes que la pulmonar. Normalmente esto se produce durante la inspiración, porque en la inspiración hay un llenado mayor del ventrículo derecho, entonces se prolonga más la eyección y hace que se retrase más el cierre de la válvula pulmonar respecto a la válvula aórtica. Después del primero y segundo ruido nos podemos encontrar otros ruidos que estos sí que pueden ser patológicos, que serían el tercero y el cuarto ruido, y también los clics de eyección y los chasquidos de apertura. Normalmente estos ruidos cardíacos se producen por una mayor rigidez y una menor distensibilidad del corazón. El tercer ruido aparece inmediatamente después del segundo ruido, al inicio de la diástole, la protodiástole, en la fase de llenado ventricular rápido. ¿Qué ocurre aquí? Pues hay una rigidez ventricular, como hemos dicho antes, pero ¿esto por qué se produce? Pues por una dilatación del ventrículo debido a una sobrecarga de volumen. Entonces, cuando hay un llenado ventricular rápido, lo que hace es que vibra esa pared ventricular y oímos este tercer ruido. Se produce, ya digo, inmediatamente después del segundo ruido a unos 0,14-0,16 segundos. ¿Y las causas? Pues pueden ser la insuficiencia cardíaca, insuficiencia mitral, pericarditis constrictiva, también en situaciones como la anemia, y también puede ser fisiológico, es decir, que sea normal en el embarazo o en niños. Y después tenemos el cuarto ruido cardíaco. Este se produce inmediatamente antes del primer ruido, es decir, al final de la diástole, en la telediástole, y coincide con la fase de llenado ventricular por contracción auricular. En este caso también hay una rigidez del ventrículo y al llegar esta sangre por contracción auricular, lo que ocurre es que vibra la pared. En este caso la rigidez será por una hipertrofia ventricular secundaria a sobrecarga de presión. ¿Cuándo se produce esto? ¿Cuáles son las causas? Pues puede ser la hipertensión, puede ser la estenosis aórtica o también la miocardiopatía hipertrófica. ¿Y qué es el ritmo de galope? Es cuando aparte del primero y segundo ruido tenemos el tercero y cuarto ruido. Entonces suena la auscultación como si fuera el ritmo del galope de un caballo. Esto se produce sobre todo cuando hay frecuencias cardíacas altas. Y por último tenemos los clics de eyección, los chasquidos de apertura. Los clics de eyección se producen en las válvulas sigmoideas, en la pulmonar y en la aórtica. Se dan inmediatamente después del primer ruido, es decir, al inicio de la sístole, y se producen cuando se abren estas válvulas para que pase la sangre del ventrículo derecho hacia la arteria pulmonar, porque se abre la válvula pulmonar, o del ventrículo izquierdo hacia la aorta, porque se abre la válvula aórtica. Se producen cuando hay una afectación de estas válvulas, que hay una estenosis, y entonces esto está limitada su apertura y se produce el clic. Es muy próximo al primer ruido y hay que ir con cuidado porque a veces se puede confundir con los desdoblamientos fisiológicos del primer ruido. Y tenemos los chasquidos de apertura que afectan las válvulas auriculoventriculares, la tricúspide o la mitral. Normalmente es la mitral y también es por estenosis, es parecido a la anterior. Luego aquí lo que ocurre es que se producen inmediatamente después del segundo ruido, en la protodiástole, es decir, al inicio de la diástole, porque es la fase en la que pasa la sangre de la aurícula al ventrículo, tanto el derecho como el izquierdo. Entonces se tienen que abrir estas válvulas y si por una estenosis están limitadas se produce una vibración. Entonces, bueno, es similar a la anterior, lo único que aquí, si hay tercer ruido, se producen antes del tercer ruido, aunque inmediatamente después del segundo ruido. Y por último, ¿dónde se oyen mejor estos ruidos cardíacos? Pues el primer ruido cardíaco suele oírse mejor en lo que es el ápex, es decir, en la parte más inferior del corazón, y el segundo ruido en la base. Dejo aquí un dibujo mnemotécnico con una forma de A invertida y otra forma de B horizontal, que una superpuesta sobre otra hacen la forma del corazón y ayuda a recordar lo que es la base y el ápex. Pues como digo, en el ápex se oye mejor el primer ruido, que es el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que están más o menos localizados los focos
tricúspide y mitral en esta zona, y en la base pues la aórtica y la pulmonar, que es la cierre de las sigmoideas, que sería el segundo ruido. En cambio, en cuanto al tercero y cuarto ruido, como hemos dicho que se debían a una rigidez ventricular y el problema estaba a nivel del ventrículo, normalmente se oyen mejor a nivel del ápex. Y normalmente también, si tienes un fonendoscopio con campana, suele oírse mejor si no presionas mucho la campana y usas la campana propiamente dicha. Y eso es todo. Si te ha gustado el vídeo, recuerda suscribirte si no te has suscrito ya, darle a me gusta y compartir en redes sociales. Muchas gracias.